Со сенна кхетац? Цхьан дийнахьа хорцамаш гӀоздаь дагахьа, гали а ийца, наьха беша ваьнна хиннав цхьа гаьна. «ХӀанз фу леладу Ӏа?» — хаьттад хьадаьха хорцамаш ший гали чу дехкаш воаллача цхьа гаьнага тӀакхаьчача беша дас. «Бехк ма баккхалахь, мехо укх хьа беша чу а кхесса, хӀанз юха аравала ца могаш воаллар со», — аьннад цхьа гаьна. «Мехо-м хьо ловча кхоссавалар, са беша ца кхесса. ТӀаккха уж са хорцамаш хӀана доах Ӏа?» — хаьттад вокхо. «Мух со дӀаваха гӀерт. Цунга се дӀа ца вахийта, аз цар йоархаш хьалувц. ТӀаккха уж хорцамаш шоаш хьалдувл-кх», — аьннад цхьа гаьна. «Мегад, мегад, уж хӀама хье мехо дӀа ца вахарах доахаш хургда Ӏа? ХӀаьта цу гали чу хӀана дехк Ӏа уж?» — хаьттад беша дас. «Со сенна кхетац укх гӀулакхах», — яхад цхьа гаьна. «Из фуд хьогӀ яхаш, хьога хатта лаьрхӀа вар-кх со».